Karbianglong tang pialong kilir seng stanga thing piathi la pente arbo pen doai daru selam me puke maduta chini pamel sitame bangso doai daru kesilam ji abang pubang piatu ing ar ursi thekononga lasi Institute of Homeo Health Science Education and IOS Foundation atumben patir pi ponsi doai kasimar hai hui pangcheng ponbomno lasi nijang Karbianglong lapen ni hangkar Karbianglong sitame klem bang amai ta ini ponbomno Dr. Bidya Singh Bea Hinpen katuni ripon ke Karbianglong arab doan sitame cerap citu dunci apansi Dr. BS Bea Hinpen cuni ripon padu lapente ronga solatum sitame bangso asai ke klem long cerap citu dun pusi alang litung ben lamcak cipipon arjek tha ronga sarpen alam thi Bongni adawai ilitum NGO department pulang ko ilitum kaselampon lake ilitum kestik pencenglok la penke la ipok kisu kiyu no hormu ka hojom je la hega pa hojom pon adawai lo la penasi non ilitum aso kami thapon bangke ilitum Karbianglong long dawai dupik ifu ke su pencenglok epok ke su por pencenglok epok ke su pencenglok iri keng ke su pencenglok lahai hoi adawai ilitum Karbianglong alo ilitum kasipidor lu jiafan lasi ilitum ahin pen bo iponlo lasi non protuma non amat alangli Dr. Bidya Singh bi akehai alangli si ilitum kan kadu kabi akam lahai adawai kiseng pon nija ponlo